Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala kulli halin wa fi kulli hal. Walhamdulillah ala jami'i ni'amih. Alladzi khalaqana bil iman wal islam wal ihsan. Walladzi jama'ana fi hadzihil lailah. Walladzi ja'alana khairul umam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa khataman nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa liman tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bi ma'rifatil ilm wa sahhil akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana, amma ba'd. Nggih. Tetucap syukur jok seside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq kicanan tiang pelungguh nike sehat sampe jelo malem mangkin. Salawat serta salam enten tiang lupaq ucapan jok Sayyidul Anbiya Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nggih. Jamaah yang dirahmati Allah, eleq malem kesiwaq nike mule jaq ndeq tiang pidato, nggih. Sampun biang. Wah, kerut doang ruem nike mangkin. Biang nenten. Nggih, angkaq. Ndeq naraq ngaji biang naraq kan? Nggih, angkaq pendaq ruem nike. Nggih, alhamdulillah laguq nggih nenten tiang pendaq. Karena man hadara fi majlisil ilm, sai-sai saq hadir sopoq majelis ilmu, nggih, maka yang akan terjadi nike fa inna min majlisil ilm yatala'la min anwarin. Sai saq bau hadiran sopoq ilmu Allah Ta'ala. Yaq saling iraq, yaq saling tenaq jok seside Allah Ta'ala, inget Allah Ta'ala. Maka leman majelis nike yaq ngentip. Pade base ngentip? Nggih. Ye bercahaye ngentip, ruen cahaye. Sai saq perkumpulan bahas Allah Ta'ala atau ilmu Allah Ta'ala. Sampai salah satu Habib, Habib Fairuz, basengan beliau, salah satu keturunan baginda Nabi. Beliau sampun bebase, ketika araq sopoq majelis ilmu tesampean atau dengan kumpul karena Allah Ta'ala untuk membahas ilmu Allah Ta'ala, ahli langit nike ye bengaq. Angkaq bilang jelun berarti bengaq. Sengaq selapuq tu araq dengan ngaji. Ye bengaq para malaikat nike. Kembeqan bengaq, sengaqan saq araq cahaye leman bumi ye bercahaye. Ih, ngentep. Sebor pengentep nike. Kemudian ba'dahum, ketika saling ketuan. Sa'ala ba'dahum ba'dha. Karing saling ketuan. Eh, ape jaq araq to bumi nu, base malaikat saq leq langit. Akan menu laloq ruen cahaye. Pade baraq ite mun araq ruen lain, ruen sebor-sebor dilahan kan, beleq ruen terang, beketuan te doang. Dilah ape tie? Dilah dengan bejogetan atau dilah dengan begawe atau dilah ape? Kan saling ketuan. Baraq nike juaq malaikat saling ketuan leq langit. Yuh, ape araq leq bumi tu? Ape araq? Nah, ketika taajub, ya, ketika bengaq isiq ruen cahaye majelis ilmu, entun sekeq malaikat. Teutus sekeq malaikat, teperintahan, eaqan pete ape ruen mbe leman cahaye saq menu kesolahan. Entun sekeq malaikat, moq kuase Allah Ta'ala, saq aran malaikat nike leman langit entun jok bumi, ndeqn cukup waktu baraq tiang pelungguh melampaq leman gedeng sampai nike. Sampai pire menit, nggih? Laguq mun malaikat 1 detik per 1000, isiq jelap malaikat nike entun jok bumi. Ketika malaikat nike entun jok bumi, teperintahan pete informasi, malaikat saq entun hadiri majelis ilmu nike, ndeq neq toes tongken base jamaan. Ndeq neq toes tongken, neq lalo becerite, lalo baraq malik jok langit, kecuali majelis nike tetutup. Kecuali majelis nike wah selesai. Milu tokol malaikat nike dalem 1 detik per 1000. No, mau pire detik tuh salam doang baru pire detik. Apalagi dia ngaji sampai setengah jam, sampai sejam. Nah, ketika endot malaikat saq sekeq nike, malik ribut malaikat leq atas, saling ketuan. Yo, kan meni tadah malaikat saq tesuruq entun baruq pite informasi, ndaraq tulak. Berembe tadahan. Akhir entun malik malaikat. Maka setiap penentun malaikat ndeq naraq taek, menu entan entun baraq ujan malaikat nike ojok sopoq majelis ilmu. Entun malaikat nike sampe kembe, sampe nutup sopoq ilmu. Angkaq menu kengoneq penyampean baruq zikir, salam kedoang baruq, muq pire ribu kire-kire malaikat wah kancet nike. Wajar dan wajar. Eleq dalem riwayat hadis Baginda Nabi ketika, nggih, ketika tukaq sopoq sahabat bejinjit Baginda Nabi. Lalu bejinjit naen. Teketuan sahabat, "Ya Rasulullah, kembe bejinjit? Padahal menu kegalang leah, menu kegalang lendang ini lalu bejinjit," basen sahabat. Apa basen Baginda Nabi? Sesungguhnya malaikat-malaikat langit entun pemakaman sahabat saq mulie. Menu juaq sahabat saq mulie dong menike entan temuliaan siq para malaikat. Apalagi majelis ilmu. Yang mana majelis ilmu nike adalah estafet raudhatun min riyadil jannah. Sampun bebase Baginda Nabi, majelis nike adalah taman-taman surge. Oh, para malaikat, pire malaikat makin. Angkaq mut mele araq doe ente, araq ruen hajat. Ketika naraq majelis, ie taoqn sugulan to. Solahan tam ngamin, solahan tam ngendeng jok Allah Taala, insyaallah. Pire malaikat ie aminan. Sampai di dalam kitab taklim maupun kitab-kitab yang para ulama yang membahas adab, nggih, mun tulen-tulen mele melet bedoe bije jari saq soleh solehah, adeqn girang-girang tokol momot leq majelis ilmu, walaupun sanget sebatas tokol. Mun masalah tame ruen em tao gaweq jam beh age ruen. Entak saq pengaji mele kubur, entak saq pengaji muiq malem kelime, mum saq enget. Mum saq enget. Leman 10 muk sampe, mun saq due tame atau tamalan. Mun ndeq bau ya, jangke rendot ruen ilmu saq mut sampean, mut pirengan nike, mane-mane, yat mauq padilah saq tokol nike. Nggih, angkaq tiang laeq ketika masih kodeq, macem lik tepimbit lo ngaji, isi papuq kesaran papuq Dijah nike doh malam. Ei, mu masih-masih kocet angkaq teselet-selet keleq kauq-kauq dengan nine nu, kance nine-nine doang ngaji. Teselet-selet tuah tu. Angkaq bareh separo to impung batur, papuqn batur to tendok. Istiqlal to jauq ngaji. Ndiko lulusan tiang, lulusan SMP, sekolah jok Pancor, mondok 6 taun, langsung jok Mekah, alhamdulillah. Ie bilang jelo bedait kance para ulama dan berkahnya, alhamdulillah. Baraq nike, artin, mun tulen-tulen mele bedoe bije alim soleh, rapet kance para ulama. Nggih, lebih banyak hadir di majelis ilmu. Karena para malaikat nike entun, ie aminan tiang pelungguh ketika naraq ruen doe. Nah, maka sungguh baik, terlebih entan saq kumpul malem mangkin, nike kan hadiahan, ya, hadiahan pahale-pahale nike ojok almarhum saq sampun ninggal. Laguq nenten miaq parat, nenten miaq parat. Oh, lelah tedoang dengah pengajian nyengker, sakit jengkun ditonto semurat nite ngoneq lalo tokol basem. Oh, ndeq miaq hanya sebatas ya lalo ater dengan saq sampun ninggal, melainkan kelebihan nike pelungguh. Pelungguh saq masih irup. Mun rekengan manusie, 1 jute bagi due, pire jari? 500. Nike perekengan, peritungan manusie. Laguq mun perekengan Allah Taala, "Man dalla ala khairin" nike, sai-sai saq bau tenaq batur maupun gaweq sopoq kebaikan, ndeq naraq ceritene 100 bagi due muq 50. Naraq. Mun perekengan Allah Taala, 1000 bagi 1000 tetep 1000. 1 jute bagi 1 jute tetep 1 jute. Entan saq pire mun bace zikir baruq, 100 bace zikir baruq mutahadiahan ojok semeton te saq sampun ninggal. Apakah yang tebagi 100 muq 50 jok ite, 50 jok dengan ninggal? Nenten. pembagian Allah Taala nike 100 saq bace, 100 ojok ite, 100 ojok dengan saq mut niatan. Nah, jari ndeq tiang, ndeq naraq entan tiang rugi. Apalagi tiang ngiraq, nggih. Jarin, alhamdulillah, tiang pelungguh bau saling iraq, bau sampai eleq taoq mangkin menghadiri majelis ilmu, menghadiri majelis zikir, itu adalah sebuah kemuliaan. Mangkin terlebih, nggih, karing semendaq yaq tame saq aran bulan Ramadan. Pirengan mangkin bagus-bagus. Senenten teman tame bulan suci Ramadan nike, adeq naraq bekal te. Adeq naraq bekal te. Nendeq tetame Ramadan, hanya ndeq naraq ruen ilmu, ndeq naraq ruen taon net jauq, pokok saq jauq tongken doang tame Ramadan. Nggih, harus naraq ruen, apa aranne? Bekal tame bulan suci Ramadan, adeq jari min ahlin najah, adeq jari dengan saq sukses tame bulan suci Ramadan. Mbe ruen, nggih, bekal-bekal saq perlu persiapan tame bulan Ramadan? Saq pertamen basen ulama adalah al-iman. Kuatan iman te mangkin. Nendeq te jamaq-jamaq doang. Saq aran iman nike yazidu wa yanqus. Saq aran iman manusie nike iniq entaeq. Ketike entaeq, jelas pacu, pacu laloq. Hei, pas giliran pacu, jaq pacu laloq. Mesaq paling pacu, taeq masjid nie paling julun, zikir nie paling julun, napak pesilean. Mun araq ruen batur sakit nie paling julun loboyaqan. Nah, mun ketike entaeq jabaran nike, laguq mun ketike nentun jaq, la ilaha illallah. Semame doang begoret, ngetiken. Nggih. Ah, semeton, nah, sakit leq deket balen, kaling nah loboyaq. Ah, masjid leq deket balen, kaling nah lalo genjah. Nah, barang nike. Yazidu wa yanqus, iniq beromboq, bau oloq dengan saq ketike entaeq. Ruen iman, muai toloq, kene, ruen gitaq, kire tumben laloq, tumben laloq. Nah, ndeq bau. Atau dengan saq entun iman, ndeq bau oloq endah. Kene, aduh, nukan ambek kan doang, tie jaq uiq jaq lah kepacu, nane jaq nukan gitaq ruen. Ndeq bau. Sengaq saq keadaan tejari manusie nike, iniq tedait ketike entun iman, iniq dait endah ketike taeq iman. Nah, jari harus jagaq iniq yazidu wa yanqus wa yadhhab basen ulama. Iniq entaeq iman manusie, iniq nentun iman manusie, iniq entelang lalo tu iman tu. Nah, adeq tetep jagaq ruen keimanan nike, nendeq baiq tulak jari bekal tame bulan puase. Sengaq saq Allah Subhanahu wa Taala bemalik leq dalem Al-Qur'an, nggih, apa basen Allah Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam." Ya ayyuhalladzina amanu. Sai tempoh tu dalem ayat nike? Orang-orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu. Dengan-dengan saq beriman. Ye tempoh gaweq saq aran puase. Ye saq yaq mauq kemuliean leq dalem bulan puase. Mun ndeq naraq keimanan jaq, timaq ni dengan Islam bepuase sampai 30 jelo, nie dengan kafir timaq puase jangke 40 jelo, tetep ndeq mauq kemuliean leq dalem bulan suci Ramadan. Sengaq saq kembe? Tidak berbekal keimanan. Mun saq aran keimanan nike, semakin tebel keimanan tiang pelungguh, semakin beleq keruen bekal keimanan tame Ramadan, semakin beleq jugaq manfaat lemaq yaq dait leq bulan Ramadan. Ndeqn bine baraq dengan saq uiq buye sirkuit. Araq tiket ijo, araq tiket kuning, araq saq mahelan, araq saq muraqan. Mun saq mahelan jaq julun taoq dengan saq, apa tu? Besirkuit apa aran? Saq balapan tu taoq entu monyan ruen helm. Laguq mun saq bayah 150 jaq, tu pokok sedengah kerong, wang, wang, pokok dengah ongkat. Tu embeh ke taoq ne tu, pokok sedengah ongkat, apa? Montor sebewang-wang nike. Nah, baraq nike jugaq, semakin tebal ruen bekal keimanan tetame bulan Ramadan, begitu pula banyak fadilah yang akan kita dapatkan. Maka keimanan nike jagaq gati. Ndaq saq yadhhab, baraq basen ulama, ndaq sesendit man tame Ramadan, muq lalun keimanan tu. Susah laloq corona 2 tahun, ndeqn wah mauq pide kepeng. Susah laloq muq araq dengan kafir kene meh, aku wah biayaq irup meh, laguq sugul leman agame Islam, aku tenaq, aku terut dunie. Sugul iman, sugul iman leman diriq, ndeq taon keadaan baraq nike. Maka harus jagaq keimanan nike. Nah, berkaitan dengan keimanan, nah, untuk mengkuatkan keimanan nike, la takuna arba umur, arba'ata umur. Nendeq melupaq leq empat perkara aktsiru min qiraatil Qur'an, lueq entan bace Qur'an. Saq kedue, yaitu adalah aktsiru minat tahlil, saq bace baruq lueq entan zikir. Nah, bace lueq bace Qur'an. Leman mangkin buka Qur'an nike. Ndaq amsal lemaq hingga semulem terawih malam pertame ento buka Qur'an. Sepeleng bih tekakoq siq tikus. Sepeleng bih kelipan siq debu. Ye ton bukaan. Leman mangkin. Leman mangkin buka Qur'an nike, aktsiru min qiraatil Qur'an. Isiq jaga keimanan. Saq kedue, aktsiru minat tahlil. Lueq entan zikir. Baruq lueqan zikir lain ruen penokolan batur. Nggih. Baraq cerite donggur-donggur selain jaq mun wah lueqan dan tidak zikir jamaah lain dan zikir mangkin. Entah kene la ilaha illallah. Lelah-lelah base nggih. Nenten. Apalagi doa engkah lagu alhamdulillah tiang pelungguh bau tahan. Nah, kemudian saran bekal yang kedua adalah yaitu al-mahabbah wal farah. Ket lueq cinte joq Ramadan kance saq aran seneng kedatangan bulan suci Ramadan. Sehingga Baginda Nabi sampun bebase, nggih, sampun bebase di dalam hadis, beliau mengatakan, "Man fariha bidukhulir Ramadan," sai-sai saq seneng tame bulan suci Ramadan, haramallahu jasadahu minan nar. Haram awak nike yaq kesentuh siq api nerake. Baruq seneng doang. Nggih, baruq seneng doang yaq tame bulan suci Ramadan, wah haram awak tame nerake, apalagi saq beleqan. Laguq fariha nike ape artin fariha? Ape artin seneng? Apakah dengan seneng tame bulan tuaq kembe ente seneng tame Ramadan? Oh, angkaq biase kan senditman puase, kelaq pedis panas leman kelemaq, ye kanduq sampe biaq. Laguq mun bulan puase, alhamdulillah. Oh, kelaq pedis panas, bareh makan-makan buke, polek dateng leman tuaq sindahan. Kemudian rujak dateng leq inaq icoq, bareng ndeqman ruen polek. Macem dateng, sekeq kelaq lueq dateng. Ye siq seneng, oh, ndeqman, termasuk fariha. Atau kemben, oh, ye toq tiaq bulan puase ni, ye toq penyalaq percon, basen bajang-bajang. Ke ndeqman termasuk seneng. Seneng saq terkene siq Baginda Nabi atas kehadiran bulan suci Ramadan adalah fariha bi maghfiratih. Nggih, seneng isiq yang dateng saq aran pengampunan Allah Taala leq bulan suci Ramadan. Fariha bidukhuli Ramadan bisababi maghfiratih wa rahmatih, kasih sayang Allah Taala. Sampai bebase ulama, nggih, ketika bulan Ramadan lemaq, 70 malaikat setiap sekeq dengan. Sekeq dengan, 70 malaikat, ye jari jagaq, ye jari tulis ruen amal tiang pelungguh. Sengaq seleq bulan lain, cukup sekeq tulisen, kawen, kawaan. Laguq mun wah tame bulan Ramadan, jauh mulai panggel tu malaikat. Yang pun terkhususan sekeq manusia dengan beriman, 70 malaikat, ye nirut Jokowi timaq menu dan jari presiden, paling lueq jari pengawal mun dateng Lombok. Paling lime, paling lueq nenu leq deket. Mun saq lain jatuh duah meh lain. Laguq mun tiang pelungguh, tame leq bulan Ramadan lemaq saq jari ajudan, saq jari pengawal 70 malaikat. No. Ndeq kawaq ne catet, tedem doang, leleh doang, tetep meq tereceh pahale siq Allah Taala. En tedem jangker neleh galeng misi elor, tetep ne tut catet amal ibadah siq Allah Taala. Apalagi meq meleng megawe ibadah saq lain, ye siq lueq ruen pahale ite saq jari manusie dengan beriman tame bulan suci Ramadan, ye pun lueq malaikat teben jari pengawal. Nah, muet siepan, nendeq baik telang ruen bekal-bekal nike. Nah, saq terakhir adalah mahabbah lis-sholihin. Lueqan te cinte para ulama. Sengaq saq mangkin, mun tiaq cinte ruen bije jari senine anak te doang jaq ndeq meq sukses wah dunie akhirat. Harus barengin kance cinte para ulama. Sengaq saq ye yaq bau anton, te ye yaq bau pebauq lemaq leq dalem akhirat, dalem kubur endah. Sengaq saq mun wah dengan cinte leq para ulama, leman dunie doang mauq kebaikan, apalagi lemaq leq akhirat. Contoh baraq tiang, nggih, ketika lalo zikir, nggih, lalo pidato, baraq nike wah. Nggih. Mun ketika dateng taoq saq zikir, taoq pidato, ai, mun saq hadir, baraq pelungguh mermangkin. Batik doang araq seberjas. Leman ruen kades, kadus, ruen araq tu endah ape DPD, lueq hadir. Semangat idap, caranya dengan-dengan beleq kance tokoh. Maka-maka pidato bederdir, Allahu Akbar. Semangat te pidato. Seneng laloq saq, ni jaq bekaan masih tu kan. Maka-maka tinggal sepidato tetu. Singgah-singgah sepidato. Sepi ndeq apa-apa. Setelah te poloq anak, apa anu, ruan sesaji leq julu, mu oleq, ndaraq apa-apa. Jangker mobil, ndaraq bae panitia, ya lu paleq-paleq. Ya paleq-paleq, kebiasaan dengan tepaleq itu kan. Beselawat. Nggih, biasa. Laguq mu jangker dateng mobil, ndaraq bae. Ih, sepi no ni. Sepi no ni kaya. Mu terus makan-makan. Pengiring ke nike, pengiring tu. Mu makan-makan lalu tamu mobil, jangker kelampaq mobil. Nah, ndaraq be adang mobil tu. Lampaq mobil dia mu ngadang panitia. Stop, Tuan Guru, stop ni. Araq apa, araq apa? Ah, ini ke selawat sambil nyerepek-repek. Wah, nu tebel amplop, tebel, tebel gati. Mun tame aju kantong seliatan. Pas ke mobil mu lalang semendaq kidap. Tun. Dateng ke tengaq perjalanan, mu kidap malik. Alhamdulillah. Tuh, deket balik, malik ke demak, dade. Alhamdulillah, uni. Ndeq je tolin angen, laguq sengaq setebel laloq. Engkaq, anu tebel lah, ndar dadah, ndar isin side. Mu akhir kali dateng ke bale, buka-buka, mu paran, ya, lueq laloq. Orang je baruq dulu, peluk kades, kan, saya dua mati. Lueq, maka-maka buka, mu pengajian 2000 doang. Mu araq selae. Nggih, mu akhir, mu tetu, karing seminggu, mu tundang kemalik. Tundang kemalik si kadus kene, "Tuan Guru, anu, demen laloq jamaah nike pirengan ruen pengajian, mu dateng, weh, malik Tuan Guru ni." Oh, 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 ni ke. Ie lewat langsung batuk. Kembeqn? Salaq lu angen setebeng selae. Oh, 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 ni batuk. Oh, oh, oh. Kembeqn Tuan Guru? Ie angkaq ni, ni batuk, ni ke. Oh, anu, beda Tuan Guru selae. Sakit langsung sakit belong tu. Mu laguq sendeqman nelpon joq tiang, nelpon joq tu pengiring ke. Dateng pengiring ke, "Tuan Guru, nelpon baruq kadus nu muat lu ngaji, nin, teh lu ngaji teh." Angkaq wah nelpon joq baruq joq aku mu batuk langsung ngoni. Teh be Tuan Guru timaq sadu batuk base. Oh, kesemangat, nie semangetan sejadi pengiring lalu ngaji. Apa jadi semangat lalu ni ketuan? Angkaq uiq pas lalu si anu, lalu ceramah pertame nu nin, 500 isin amplop ku nin. Ku ternyate betukahan amplop, kance amplop ni. Sinte. Tukahan amplop pengiring kance Tuan Guru. La ilaha illallah, ek sumpaq senaqan. Wah, kawis sedinanah. Ek lururuk entun semel no Tuan Guru jari, kan. Allahu Akbar. Mu ya aran sin seneng lalu ya, tenaq lu ngaji malik. Ternyate amplop ite ketukahan tu. Mun ie muq selae, mun ite jari muq selae. Laguq mbe artin, mbe melangan bait manfaat leq cerite nike, entan saq ngiring doang, nu siq beleq pahale. Maraq cerite saq kedue, terakhir nike, ndeq pendaq. Lalu tiraq zikir jangker tu lauq gawah. Nggih. Nggih, pahale ndeq wah je tulin angen, laguq pikir. Nggih, lalu juk tu gawah lauq leq zikir tunda. Sediah mangan, luluq leman bale. Adeq kendeq teparan osok lalo bareng kebele batun. Ui, besoh keno leman bale. Laguq lalo zikir muruen rurung tutup balung side. Tudak, tudak. Dateng getu, kaling ke besoh. Maq le seni rapah ke. Aran nyepih, tegonjang baruq kae keruen ape aran nu? Keruen rurung side. Ie nu ni becerite jemaah kan lengen lalo rurung baruq wah besoh ke bale dateng gede rapah. Sekediq kentang pidato nane unik kene. Tetu mun perangen lalo sipin bale, singgah-singgah zikir tetu pengiring kele deket. Kaye adat magiq memang ketike ente sendukan, mun sendukan pengiring ke, mu kodi-kodi entan anu, kecek jangan, bogelan jangan. Terus ketike nagiin saran temue, ape aran pengiring ke nike, mun pileqan mase kodi-kodi nike dengan. Mupas dateng saran bajang nike leq julu ke. Pire kalin kelotehen saran jangan die, kemance ne agiang ketu lapah ke. Mun sekali sendukun. Kocet bau, due kali araq agi idam, kedantuk-dantuk to dalem dengan yang pun pire kali gaur. Kesekat. Lain. Mun kesekat, ne tumpahan nojo nasi itu. Maka-makaan taek tetu bega belian solah ruen. Nah, alhamdulillah nike. Mun taon doang guru ni taon adep ni doang guru nike. Mun polo-poloan keto kaya, oh semangat keno. Pemakan tame, mun ternyata laos, mun ternyata suah dengah tuan guru ceramah entan kelor laos, mun ternyata aku mukait ne dah. Lalu suap main doang idap dengan lapah kan muk toke, mu maga-maga kakok mu laos. Mun ternyata lueq tar tuan guru kalah si laos. Nggih. Angka lemaq jaq jamaah bini ataupun sai jaq beri acara, nu jadi tukang meriap, ie jadi agian tuan guru. Aden tao bedean birun jangan, birun laos. Nggih. La ilaha illallah. Nggih. Jari tiang pelungguh alhamdulillah. Nggih, ruen bekal tebaru, pertama al-iman, yang kedua adalah apa? Apa aran? Apa? Nah, lupa kisi cerita nu. Nggih, arti bekali diri kita dengan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian kesungguhan dalam beribadah, sengaq saq lemaq tame bulan suci Ramadan, adeq ni tedem doang, ni tedem doang. Hingga so kan tidur itu ibadah, dia kenen dengan nu, tidur itu ibadah. Apa kenen hadis nike? An-niyamu ibadah, niyamu apa? Apa unin hadis lupa. Artinya orang tidurnya orang berpuasa itu adalah ibadah. Apa kenen hadis nu? Aji entan, ni dia pokok saya baca. Arti saking kecilnya perkara tidur itu mendapatkan pahala, apalagi saq lain. Namun ini tidak belo-belo, lemaq lanjutan madiq karang jaq. Kita doang sakit ken tu ni, nggih. Nah, mudahan napi saq muq sampean baru, nggih. Ruen peromboq iman, adeq apal, adeq bau tame bulan suci Ramadan dalam keadaan kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan menikmati segala bentuk fadilah-fadilah yang ada pada malam atau pada bulan suci Ramadan. Mubarak nike atur tiang nggih, kurang lebihnya mun araq ruen kate salaq aku baruq, muq maapan nggih. Pada nike atur tiang kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.